Hola, ¿cómo están? Qué gusto de conocerles. Me han hablado mucho de ustedes. Mi nombre, para quienes no me conocen, es Parra Guitarra, pero pueden llamarme Don Parra. He recorrido Chile desde el norte hasta el sur, incluso he ido hasta la isla de Chiloé y también a la isla de Rapa Nui, y me fascina cada rincón de mi hermoso país. He sido invitado a este lugar para poder presentarle distintos lugares de los cuales yo ya he visitado. A lo largo de mis viajes, como yo les decía, he conocido amigos y amigas fantásticos, espectaculares, igual que ustedes. Así que para este primer viaje los quiero invitar que nos vayamos al norte de Chile. En aquel lugar conocerán a una amiga mía que se llama Micha. Así que vamos allá. Hola, qué gusto de conocerles. Me presento. Mi nombre es Micha, que en quechua significa astro de luz. Vivo en el norte grande de Chile, en un pueblito de 800 habitantes llamado La Tirana. Y el día de hoy les voy a contar parte de mi historia y de lo que vivimos acá. Antes les voy a presentar a mi familia. Vivo con mis padres, Rubén y mi madre Iyari, que al igual que yo, su nombre es de origen quechua y significa amanecer. Desde muy niña, mi madre me ha enseñado sobre la artesanía y sobre muchas historias de nuestros antepasados. Si bien mi papá no es quechua, él respeta y valora las tradiciones de mamá. La Tirana es un pueblo que posiblemente hayas escuchado por ahí. Si bien es muy pequeño en habitantes y en casas. Cada año hay un día donde llegan personas de muchos lugares, muchos turistas y peregrinos que se reunían para celebrar nuestras tradiciones. Las calles que a diario están vacías se llenan durante aproximadamente 10 días y de esas 800 personas que vivimos todo el año, llegamos a estar como 300.000 aproximadamente. La fiesta de la Tirana es una celebración muy antigua que se realiza cada mes de julio y se hace en honor a la Virgen del Carmen. Desde muy niña mi mamá me contó la leyenda. Resulta que acá, en el norte de Chile, existió una princesa inca que escapó de los españoles. Se refugió en un oasis cercano a Iquique. En ese pedazo de tierra, la princesa entregó una cruda resistencia a los conquistadores europeos. Ejecutó sin piedad a los católicos y españoles que pasaban cerca de sus territorios. Por todo esto le llamaban la tirana. Sin embargo, un día llegó un español que la conquistó y ella se enamoró perdidamente de él. Esto no agradó a sus seguidores y ellos, enojados por la traición, decidieron matarla, a ella y a su amor español. Finalmente, antes de morir, la princesa pidió ser enterrada junto a su amor y que encima de sus cuerpos colocaran una cruz católica. Debido a su trágica historia, este punto se transformó en un sitio de devoción y peregrinación por mucho tiempo. Esa es la historia de por qué hacemos esta celebración. Cada año participo bailando junto a mi grupo de baile.
Ensayamos todo el año para esos días. La coordinación y la vestimenta deben ser perfectas. Existen muchos bailes que para otra ocasión se los voy a enseñar. Los más conocidos son el ataguara, los bailes chinos, los bailes chunchos y las diabladas. Otro elemento importante son los grupos musicales. Sin ellos no podríamos bailar. Existen bandas muy grandes, formadas por muchos músicos que hacen retumbar las calles. Ahí pueden encontrar trompetas, bombardinos, cajas, platillos, bombos, pitos. Suena muy lindo.